On va commencer tout de suite par revenir un peu sur le système complet pour l'instant de quête avec un NPC. Donc je vais vous montrer comment ça marche. Si on appuie sur la touche, par exemple ici E, bam, il y a un dialogue qui s'affiche. Donc avec le nom du personnage, un message, un premier message, une croix, donc on peut arrêter. Et puis des choix de choses à répondre. Et donc en gros, à chaque fois qu'on appuie, déjà ici ça sauvegarde la progression du dialogue quand on arrête. Et donc en fonction de ce qu'il appuie en fait, enfin de ce que le joueur appuie, ben, un nouveau dialogue apparaît. C'est assez chouette parce que du coup on peut vraiment créer plusieurs branches et des situations assez drôles. Si on appuie à un certain moment, accéder à une quête. Donc là par exemple en appuyant sur Tab, on a l'objectif, on a des objectifs et des détails. Donc ça c'est un peu le panneau des quêtes. Donc là il n'y a rien. Et ici en fait ça va accepter une quête et bam. Non attendez, c'est ici, voilà, keyboard. Et en fait ça va tout simplement apporter voilà une quête. Et donc quand on appuie, on l'active en fait. Et on a des détails. Donc on peut avoir plusieurs quêtes et à chaque fois ça change dynamiquement le truc. Bon là c'est pas clair mais en gros ce qu'on doit faire c'est ici avoir un ticket. Et là on voit ce qu'on peut gagner en récompense. Donc voilà. J'ai rajouté du son d'ambiance, donc un petit vent et un son, un effet sonore quand le personnage saute et quand il a atterri pour ressentir l'impact, on va dire. Là, on entend le vent. Et on entend quand on saute et quand on atterrit. Et alors j'ai fait une espèce de système de jour-nuit. Et à chaque fois que c'est le jour et la nuit, y a une musique qui se lance. Euh, un peu comme Minecraft, on va pas se cacher. Bon là j'ai fait le cycle hyper rapide pour bien voir la différence. J'ai tenté de faire des arbres. Et donc à l'époque j'aurais fait simplement un arbre que j'aurais dessiné et voilà. Mais ici j'avais envie de en fait créer un peu comme Minecraft. Créer les éléments à partir de blocs, de simples blocs. Et donc là on a les blocs d'arbres que j'ai disposés pour créer un arbre. Et j'ai créé des sprites animés de feuilles pour rendre ça plus vivant, juste comme si ça bougeait. Et du coup, l'autre nouveauté, enfin c'est pas une nouveauté mais ça va m'être utile, c'est un système on va dire de sauvegarde de d'emplacement. Donc là en fait ça se voit pas mais si j'appuie sur échappe, la touche échappe, en fait ça va sauvegarder où est le personnage. Et si j'appuie sur C, la touche C, en fait ça va charger la position que j'ai sauvegardée, c'est-à-dire ici, et ça va tout simplement me téléporter. Voilà. Donc là j'appuie sur échappe, bam, je pars, j'appuie sur C et ça me téléporte là. Donc là par exemple échappe, hop, hop, et là j'appuie sur C et ça revient à chaque fois en fait. Donc voilà, ici et là il y a l'or. Pour y accéder c'est simple.
Oh, j'ai réussi. Let's go. Et voilà, et donc là j'ai récupéré l'or. Et ma quête elle est terminée. Et en récompense j'avais un. Et donc voilà, j'ai un. Plutôt sympa. Voilà. C'est à peu près tout pour cet épisode. Quand même pas mal de chouettes avancées. Merci de m'avoir écouté. Et rendez-vous à l'épisode 5.